It's about time. Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda kumapayamba nayi mitu yake. Nyumba ya malamulo yavomereza ndondomeko ya chuma yowunikidwanso. Anthu okwana 900,000 akhuzidwa ndi vuto la madzi mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani zina namondwe wa Chido watuluka mdziko muno. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tikhala limodzi. Malamulo yavomereza ndalama zokwana 6.04 trillion kwacha kuti zigwiritsidwe ntchito mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino mpaka chaka chamawa. Poyamba boma linayerekeza kuti ligwiritse ntchito ndalama zokwana 5.9 trillion kwacha mu ndondomeko iyi. Poyankhula kwa atolankhani atamaliza zokambira nazi nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda yati boma lakwanitsa kuonjezera ndalamazi kudzera ku thandizo lomwe boma likulandira. Abanda anayankhula ndi Mese Matonga. Ndalamazo zikanabwerabe EU inatipatsa ndalama 55 million US dollars, World Bank yatipatsa over 80 million US dollars, African Development Bank yatipatsa kale 23 million US dollars. Ndi ambiri amene atipatsa ndi ndalama zomwe tikamawerengera makwacha ndi mabiliyoni wochuluka. Koma ndinene pano kuti chifukwa chakuti tinapanga restore donor confidence ndi trust, ndalamazi zipitilira kumabwera. Izi ndi ndalama zimene zikubwera kuchirikiza kuti tiyendetse budget yathu. Koma tidziwenso kuti paliso ndalama zina zimene timalandira zomwe timati off budget, zomwe zimapita directly kuma projects amene azathu akunja akutisapotera kuti miyoyo ya Malawi isinthe. Bungwe la Lilongwe Water Board lati vuto la madzi lomwe anthu amu mzinda wa Lilongwe akukumana nalo kwa masiku asanu lakhuza anthu okwana 900,000 okhala mu mzindawo. Mkulu wa bungweli Asiri Mbewe ati vuto lakusiya kwa madzi mu mzindawo ladza kambaka kuzimazima kwa magetsi komwe kwadza kambaka namondwe wa Chido komanso kuonongeka kwa paipi yayikulu yomwe imapopa madzi. Brenda Akayo ali ndi zambiri mulipotire. Polankhula ndatola nkhani lolemba mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe wa Lilongwe Water Board Asiri Mbewe anati malo omwe amatengerapo madzi kuti aperekere mu mzinda wa Lilongwe akhudzidwa kwambiri ndi kuzimazima kwa magetsi zomwe zikupangitsa kuti bungweli lizikanika kuperekera madzi mu mzindawo. Komabe iwo ati anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe ayembekezere kulandira madzi kuyambira lolemba lachiwiri mpaka lachitatu. Ndi vutoli tikudziwa ndithu makastomers athu mwina papitabe kanthawi na masiku awiri atatu alibe madzi. Sicholinga chathu ife nditigwira ntchito ndithu mochilimika kuti vuto limeneli tithane nalo. Mwina pofotokoza tinena kuti tinali ndi mavuto awiri. Vuto loyamba linali kuti pipe yathu yayikulu ya 700 mm imene ndi yayikulu ndithu imene imanyamula madzi kuti zipita ku matanki kwathu. Pipe imeneyi inaphulika. Ndio imene inayamba lachinayi around 6 p.m. madzulo. Tinamaliza ntchito imene loweruka 6 p.m. umene so tinanenera kwa makastomers athu. Titamaliza ntchito imene loweruka 6 o'clock madzulo tinayamba kubanka pump madzi utapita kwa makastomers chakummawa. Izi ndimene zimakhalira tikamaliza ntchito timadikira bekaye kuti mwina ngatayika concrete na iso concrete ume bwinobwino ndiye tinayamba kupanga pump mmawa mwina chama 7 o'clock. La Sabata bungwe la Eskom lidalengeza kuti dziko lino likukumana ndi kuzimazima kwa magetsi kamba kuti zipangizo zawo zothandizira kuperekera magetsi zaonongeka kutsatira zotsatira za namondwe wa Chido. Madera omwe akhudzidwa kwambiri kamba kakusowa kwa madzi mu mzinda wa Lilongwe ndi ku Chinsapo, area 47, area 3, area 4, area 6, area 9, Chitipi, Njerwa, area 25, area 49, Biwi, Chilinde, area 23 ndi ena ambiri. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati namondwe wa Chido watuluka mdziko muno dzulo. Namondweyu wapha anthu awiri ndipo wakhuza anthu okwana 8,100. Ripoti lomwe asayina ni mkulu wa Dodma Charles Kalemba lati namondweyu wakhuza maboma 16. Mneneri wa bungweli Achipiriro Khamula alankhula ndi mtolankhani wathu Jason Malowa motere. Talandira malipoti ochoka mu makonsolo okhudza kuonongeka kwa zinthu ndi katundu kutsatira namondwe wa Chido. Kumachinga mawanja 650 akhudzidwa ndipo munthu mmodzi watisiya khoma la nyumba lake litamugwera.
Boma la Blantyre manja 270 akhudzidwanso komanso munthu mmodzi watisiya kutsatira kumugwera kwa khoma la nyumba yake. Mu mzinda wa Zomba nyumba zokwana 224 zaonongeka makamaka m'maodi a Mbedza, Mtiya, Likangala, Chirunga, Chinamwali komanso Masongola. Ku Phalombe nyumba 305 zaonongeka wa tiye General komanso tiye Nyezerera, pomwe ku Mulanje nyumba zokwana 199 zaonongeka kwa tiye Juma komanso Nkanda. Kuneno nyumba zokwana 84 zaonongeka kwa tiye Simoni komanso misewu yopita ku zipatala zing'ono za Matandani, Matope, Nsambo ndi Ndambe yaonongeka ndipo sikudutsika. Nyumba zokwana 18 zaonongeka kwa tiye Ganya Kunchewu, pomwe Kunchinji nyumba zokwana 46 zaonongeka kwa tiye Kazyozyo. Kudedza minda ya mbewu zambiri yaonongeka kwa tiye Chili Kumwendo, ndipo padakali panopa tikaonkhetsera anthu awiri atisiya, ndipo mawanja 1800 omwenda anthu pafupifupi 8100 akhudzidwa. Makhonsolo opitirabe kupanga kauniuni kuti apeze kuti ndi chiwerengero cha anthu otani chomwe chakhudzidwa komanso ndi katundu ochuluka bwanji yemwe waonongeka. Padakali panopa Namondo Chido wachepa mphamvu ndipo amayembekezeka kutuluka mdziko muno chakumasanako. Bwawo la milandu laling'ono mu mzinda wa Blantyre lakana kutulutsa pa belo banja lina limene akuliganizira kuti limazunza mwana wa zaka zinayi. Awiriwa adakaonekera ku bwawo la milandu pamene akana mlandu. Isaac Salima afotokoza. Anthu ambiri makamaka ochokera mtownship ya Machinjiri mu mzinda wa Blantyre kumene anthu amene akukhudzidwa mu nkhani amachokera adakhamukira bwawo la milandu la Blantyre kufuna kukatsatira bwino nkhani komanso kapereka chilimbikiso kwa mwanayu amene wakhala kuchitidwa nkhanza ndi mayi ake omupeza. Pa nthawi imene anthuwo amatsika mgalimoto komanso kuchoka m'bwawo la milanduli, anthu amene adakhamukira bwaloli amayimba nyimbo zotonza komanso kuwoza anthuwa amene akuaganizira kuti ankazunza mwanayu. Apolisi adanjata alinda litala powaganizira kuti ankachitira nkhanza mwanayu amene ndomupeza, ndipo apolisiwa adamanganso bambo a mwanayu omubereka a Macpherson Litala kamba kakuti ankaonerera nkhanzazi zikunchitikira mwanayu. Amene akumva nkhaniyi Senior Resident Magistrate Iferenzi ya Moyo adamva chokera kwa anthuwa amene onsewa akana mulandu. Awiriwa amene amapempha bwaloli kuti liwatulutse pa belo awakanira pempholi malinga ndi kuti mbali ya boma yapempha masiku 10 kuti nkhaniyi apitirizebe kuifufuza bwino. Amoyo ayamba imisa nkhaniyi mpaka pa 9 mwezi wa Mawa pamene adzapitirize kuimvanso nkhaniyi. Pakadali pano mwanayu ali m'manja mwa mayi ake omubereka a Modesta Likoswe amene adasiyana banja ndi bambo a mwanayu mbuyomu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti adzigula katundu wa mdziko muno ndi cholinga chotukula makampani a mdziko muno. Chakwera ayankhula izi atayendera kampani ya Reply ku Mzimba. Feston Malakezo wadzandiripoti. Chakwera anati mwachitsanzo makampani monga Reply yomwe ili pansi pa Serai Group ikupanga mapolo amagesi zomwe zothandiza kuti palibenso chifukwa chomagulira zinthu ngati izi kunja kwa dziko lino. Iwo anati ngati dziko lino lingakhale ndi makampani ngati awa nkosavuta kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake a Malawi 2063. Malo moyitanitsa zinthu zina kunja monga mapolo amagetsi tidzipangira tsopano koma ni mapolonso amene mastandard wake ndi ovomerezeka ngakhale Southern Africa yonse. Ndaonanso kuti ali nchiti zedi choti akamadula mitengo akumabwezeranso kubyala ina komanso akuthandizira kuno nkhani zakuti anthu oposa 3000 amene apatsidwa zintchito zosiyanasiyana kulembedwa ntchito zosiyanasiyana. Mamalo ena Chakwera anayendera nazali ya mitengo ya Chauteka kumene anaonanso mtengo umene unadzalidwa mzaka za 1960 ndi mtsogoleri woyamba wa dziko lino Malemu Hastings Kamuzubanda. Kulikulu la kampaniyi Chakwera anaonanso fakitale yopanga mapolo amagesi, makala ovomerezeka komanso katundu wina opangidwa chokera ku mitengo, ndipo anadzala mtengo pa chipata cholowera ku kampaniyi. M'mawu ake mkulu wa Reply Malawi Krishna Das Neya anati iwo amalipira ndalama zambiri pomwe agulitsa katundu kunja kwa dziko lino. Kenaka iwo anapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti aonetsetse kuti makampani akuthandizidwa kuti azikwaniritsa kupanga katundu wa mtengo wapatali ndi kumagulitsa kunja kwa dziko lino. Adaliso Chimwala ndi wofalitsa nkhani za kampaniyi.
ndipempha kuboma kuti nkhani ya misonkhoyi akadafewesako ndondomeko. Ife tizikhoma misonkho koma ndondomekozo zikhale zofewerapo. Aku Reserve Bank of Malawi tikagulitsa katundu uja kunja akumatengako magawo 3 pa 10 lina lonse. 30% ya forex imene timapanga cheneneti tikagulitsa katundu kunja amaisunga imene ichayo. Chimenecho chonso ndi chipsinjo pakanapezeka ndondomeko zina zomwe zizitsatiridwa kuti zinthu zizitiyendera bwinobwino. kuchokera mchaka cha 1999 kampani ya Leprai imene inapasidwa malo a mitengo yokwana 20,000 hectares mu nkhalango ya Vipsha yakwanisa kudzala mitengo pa mtunda okwana 14,000 hectares ndipo mitengo yokwana 2,000 hectares ndi imene yakula kufika tsiku la lero. Ndipo nduna ya zamalonda Soston Gwengwe yalimbikitsa alimi kukhala m'magulu komanso kuyika chidwi popanga katundu osiyanasiyana kuchokera ku mbewu zomwe akulima. Agwengwe ati izi zili nkuthekera kopereka phindu komanso kuthandizira kukweza chitukuko cha zamalonda ndi chuma cha dziko lino. Daniel Zimba ali ndi ripoti. Lolemba Agwengwe anayamikira mmene ntchito yomanga ngalande za madzi pansi pa projekiti ya Chire Valley Transformation ikuyendera mboma la Chikwawa. Iwo anayamikiranso mmene magulu ena alimi akuchitira pa ulimi wawo. Pakadali pano gawo lalikulu la ntchito yomanga ngalandezi yatheka ndipo magulu 3 a alimi akonzeka kuyamba kutapa madzi mu ngalandezi pofika mwezi wa Juni chaka chamawa. Agwengwe ati boma ndilodzipereka kuthandiza magulu a alimiwa. Malimbikitsa kwambiri kuti akamapanga mapulani awo ngati ma cooperative asangothera kuti talima. Awonenso kuti kodi titatha kulima tapereka mphamvu yotani ku zokolola zathu ndipo zikupezeka misika iti kulimbe kunzuzu kulilongwe ku Blantyre komanso ngakhale Tete ndi maiko ena amene atizungu. Izi ndi zimene ma cooperative anzathu ku Kenya ku Tanzania ipini ku Zambia kwakupanga kumatibweresera kunoko zakudya zimene tikugula ifeyo ngati Malawi zochokeranso kwa alimi ang'onoang'ono ngati amenewa m'maiko mwanzathu. Mmodzi mwa akuluakulu ku gulu la Mwanali Renji a Robert Makion wati gulu lawo lili ndi malo okwana mahekitala 777 pomwe amalima mbewu monga thonje, soya ndi tsabola. Ife tachira kwambiri komanso tanyadira point imeneyo kutiuza kuti tipatsa encourage kuti tidzalima mbewu zokuza mafactories. World Bank inapereka 10 billion pomwe yoyembekeza kuti ife alimi tipereke yapadera ndi 4 billion yonse 14 billion zimene mukampira komano 4 billion yokuti tifikire tiene akuti tione mabungwe ena komanso amemember ife alimi patoka tinapeleka chaodi tikana kuja odi siti kufika pa 4 billion paja ndikuti tilowa mabungwe ena. Kufikira lero unduna wa zamalonda wakhazikitsa magulu a alimi okwana 15 omwe pamodzi ali ndi mamembala okwana 16,175. Zonsezi zikuchitika pansi pa ndondomeko ya ulimi wa nthirira ya Chire Valley yomwe ati igwiritsa ntchito malo pafupifupi mahekitala 43,370 komanso kupindulira maanja a alimi pafupifupi 58,400. Tipitiriza upasirani nkhanizi mkatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And is perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face.
mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. Popitiriza nkhanizi, bungwe la Youth and Society YAS atoweruza ku mabwalo a milandu ali ndi udindo waukulu owonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika pa nkhani zokhuza anthu othawa maiko akwawo. Mkulu wa YAS Charles Kajerweka amayankhula izi pa mkumano wa oweruza milandu ku mabwalo a magistrate pa nkhani zokhuza anthu othawa maiko akwawo. Akajerweka akuyankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Mkudziwa kuti ifeyo ngati Youth and Society komanso mabungwe osiyanasiyana amene timagwira ntchito zokhuza ndi refugees takhala tikupanga engage ma different stakeholders pakatipa tinakumana ndi azathu ku parliament, kumana ndi ma stakeholders osiyanasiyana, lero tikumana ndi ma magistrate. Magistrate ali ndi ntchito yaikulu kwambiri Malawi kuno chifukwa amene amapanga handle ma cases ambiri. Mukayang'ana ma cases amene akupangidwa handle makhoto athu Malawi kuno ambiri amathera ku ma magistrate courts. Ndipo chadziwikire kuti ma cases ambiri amene akukhudzamo anthu amene athawa nkhondo kwawo amene tikuwasunga Malawi kuno ngati ma refugees amakathiranso ma magistrate kumeneko. Komanso pakatipa taonanso ndithu kuti pali zinthu zambiri zomwe zachitika zokhudzana ndi ma refugees, kuphatikizapo relocation exercise, zomwe zakhuza kwambiriso maufulu ama refugees mosiyanasiyana. Ndipo panali adindo osiyanasiyana amene anapanga ntchito imeneja. Komanso kudziwa kuti nkhani zimene zizi ndithu tikamayang'ana nkhani za maufulu ama refugees, nkhani za malamulo zimathera ndithu ku makhoti. Ndiye nkufunika kwambiri kuti zikhala ndithu ndi engagement ndi anzathu amene akugwira ntchito za makhoti, komanso kuti tiunikirane ndithu mmene zinthu zikuyendera pakali panopa, nkhani za malamulo, nkhani za maufulu. Cholinga chakuti anzathu amene akugwira ntchito za makhoti ndithu akhalenso ndi kumvetsetsa kwa paderadera kwa ma issues amene marefugees akumana ku Malawi. Nduna za chilungamo athaita samvano yati boma silimayembekeza mabungwe omwe saboma kuti adzigwire ntchito ngati zipani zotsutsa boma. Amvala lena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo osayinira pangano la Lilongwe Civic Pact 2024. Zambiri mlipotili. Lilongwe Civic Space Pact 2024 ndikubweretsa pamodzi magulu onse okhudzidwa monga boma, akumabwalo a milandu, mabungwe omwe saboma, olemba nkhani ndi ena, ndi cholinga chopititsa patsogolo nkhani za democracy m'dziko muno. Ndipo polankhula pamwambowu nduna ya zachilungamo atayita simvalo ati nkofunika kwambiri kuti mabungwe omwe saboma asamagwire ntchito ngati zipani zotsutsa. Ufuna kulondale atakulondale, ufuna kukhala ku civic society kunaweza atakhala kumeneko, koma tisazokone ziwiri tikhale kugwirizana kuti tikwirizana tipanga zimodzi zinthuzi koma osadzera ngati chigoba kuti ndipanga civic pamene chili chigoba cha ndale. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa Lilongwe Civic Space Pact a Charles Kajerweka ati panganoli ndilofunika kwambiri. Mgwirizano umene ndithu ukuyang'ana kuti mabungwe komanso boma ndi anzathu amene amatithandiza pa nkhani za chitukuko, ma development partners, tinagwira ntchito bwanji limodzi kulimbikitsa maufulu osiyanasiyana, makamaka maufulu amene amathandizira mabungwe kugwira ntchito zawo momasuka mosapsinjika. Naye mkulu wa National Advocacy Platform Benedicto Kondowe ati kusayina kwa mgwirizano kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za democracy m'dziko muno. Mgwirizano umenewo ndofunikira kwambiri chifukwa zonse zimene Amalawi angathe kupanga zimafunikira kuti akhale ndi malo wotetezeka, kaya kupanga zionesero, kaya zoyankhula. Ndiye mgwirizano umene tasayinirana ndi mgwirizano umene nthambi zonse, a judiciary, boma, komanso ife ngati amabungwe ndi nthambi zina kuphatikizapo parliament tagwirizana kunena kuti tonse tibwere pamodzi ndi kuteteza malo amenewo kuti Amalawi akhale ndi ufulu woyankhula. Pamwambo panafika akuluakulu osiyanasiyana kuphatikizapo mkulu wa mabwalo a milandu
akazembe ochokera m'mayiko osiyanasiyana komanso ena ambiri. chipani cha Malawi Congress chadzudzula aphungu ku nyumba ya malamulo wa chipani cha Democratic Progressive Victor Msowa ponena kuti adanena mawu ofuna kuyambitsa ziwawa pa msonkhano wa ndale la mulungu. Msowa akuganiziridwa kuti adalangiza anthu okhala ku ndilande mu mzinda wa Blantyre kuti asamalandire anthu onena kuti kwacha ndelalo. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Ndeti pemphe aja mmathamangisa aja muone mochitira mwache mukazamva zakwacha chitani mommo. Mneneri wa chipani cha MCP Jesse Kabwira ati ndi zodandaulitsa kuona kuti Msowa ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo anayankhula mawuwa. Zimene apangazi ndi zinthu zoyipa ndi masupporters athu akudandaula ndi dziko lino amene amayang'ana malamulo tife tidzimva kuti tili mu dziko which is not dziko kuti tibe malamulo lamulo ligwire ntchito pa Msowa. Mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba anati zomwe Msowa anayankhula sizikupereka chithunzi cha zomwe chipani chimakhulupirira. Chipani chimakhulupirira zachiwawa, sifuna zachiwawa. Munthu amene azipezeka akupanga zachiwawa ameneyo sikuyankhulira chipani, ameneyo sikutumikidwa ndi chipani, ameneyo ndiye kuti iyeyo pa yekha aone ali chimene kuti he is responsible pa yekha kuti ndi mawu amene akuyankhula. Msowa akana kuti adayankhula mawuwa ndipo pakadali pano akuza kampani yoona za mauthenga kufalitsidwa pa makina amakono kuti afufuze zomwe asintha zomwe adayankhula. Mneneri wa polisi mdziko muno apita kalaya ati apolisi mchigawo chakumwera anayitana Msowa kumene anakakumbutsa zakufunika kopititsa patsogolo mtendere pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Pakadali pano woyankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso za ndale a George Chaima ati ndikofunika kuti Msowa apepese kamba koyankhula mawuwa ponena kuti zomwe adayankhula ndi zophwanya lamulo la dziko lino. Izi zikudza patangotulutsa pafupifupi mwezi umodzi nduna ona zafalitsa nkhani ya Moses Konkuyu komanso anthu omwe adayenda nawo atathamangitsidwa ndi mavenda mu mzinda wa Blantyre kumene adapita kukalimbikitsa anthu kutengapo mbali pa ndondomeko yolemba anthu mkaundula wa voti. Izi zikudzanso patangotulutsa pafupifupi mwezi umodzi anthu ena amene adanyamula zikwanje atalepheretsa anthu otsatira zipani zotsutsa boma komanso Amalawi ena okhudzidwa kuchita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Nyumba ya malamulo yavomereza ndondomeko ya chuma yowunikidwanso. Nyumba ya malamulo yavomereza ndondomeko ya chuma yowunikidwanso. Anthu okwana 900,000 akhudzidwa ndi vuto la madzi mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani zina namondwe wa Chido watuluka mdziko muno. Mnayi ndine Yankho Seunda.